มีนจิมงอเปียปอนเตนึงในขนมปุตตะกุนลุมจะในขนมปนียมประสัมปุตยังดอบนังตาปนียมนั้นคือการการล้างโดยสวายบวชเดเปได้บอกตราดังล้างหรือก็มีนเนี่ยกิดตังปนียมตั้งอ่อนนังอ้อยเตลุมจะกันนะยกบัดวินจ้ะมันป้อนเนี่ยโจรวงออกเนี่ยลองติดยึงโจลกะโบสายสันโดนติดยมดอนตันกอดสวมปีเรื่องชั่วโมงบ่าวปุ่นเรื่องหาปนียมปนียมบ่าวบองจะเดินนะไปให้ยึงโยมคลาสนั่งมันได้ลือติดยึงลือสอบไงในโยมพอดแต่ปุ่นแต่สามปุ่นบ่าวโลกเรียนบาลัยวิ่งโลกเมียนคลายปีคลายคลายแต่แพร่กับเวียแต่หมดในแต่แต่ท่ากุดแต่แพร่กับวันไอ้จังนะแต่ในสระเยอะมีระบบปุ่นปุ่นนั่งให้ประสามปดประสามมาสามปดหรือตะไบนั่งในยมอ่ะเสื่อมเบียนเตะกลายเป็นนั่งมนุษย์บอสไรตรองนั่งปะเจียยมติดติดนะถ้าปนเดียมบอบปดเบียนเปคลาคือเจียปนเดียมได้หายจอมตะโกจอมตาจอมเอติได้เปี่ยนี่จีเปี่ยสำหรับเนี่ยได้มันเจียทลาหนังบอปดเนี่ยลัดเทิดเตยเนี่ยได้เกยหนังบอมาลปองนองในสมาพลวนหรือเตียบเจียงเรื่องเนี่ยโมกิจำง่ายเนี่ยตอนเจรทลาปองเตติกิปราคือปิทาประสานะโกดอมนะยังกุมปราปินังยังปิทาโกดอมนั่นคือจิตตะโกนพอประพุทธให้ปินังจิปิหากรุ๊ปเนี่ยในเนี่ยการนุ่งปุยปงนั่งโกดอมมันนั่งหาปองพ้องหาปกปองพ้องหาตาพ้องจิตตาตูตาลูตะเลียพ้องหาเปิลตะโกนเปิลนานมาโกดอมเอายมดังเตถาปิโกดอมนั่งปิจะเริ่มเรียนองค์ปตรัยวิโรตานานาจิเนหายคือเนี่ยได้จิตรัตน์พระองค์โดยท่าเปรียมไอโจ้ชายพิจารโจ้มาอย่างหรือคนเนี่ยได้ประตูสลายพระองค์ไปยังไงยิ่งด่าพระองค์อย่างแต่งปราบินนะเป็นสามนาโกดอมสามนาโกดอมเยอะดังไอโกดอมโกดอมได้เนี่ยใส่ได้ที่ปีมาโกก็ได้ชั่วโมงเปรียงหลังจองรอบรอยรอบป้อนหาตะปีนั้นชุบหาเลยโยมถ้าจะเปลี่ยนได้เกี่ยหาแหละขณะโดยยังหาปกหาอะไรยังหาตะโกนสมาโต้ได้เกี่ยหาในยุโรปตะวันตกยังไงได้กดออกคนสอนแต่เพียบเนี่ยก็ดังคนก็กระหายสุดได้ไอ้จังเตอร์เพียซาพรู้เนี่ยได้ได้โจลงในยุโรปไตรเพียซาการ์ตูนาเกมโจจะได้มาโต้หากดหุ่นใส่หุ่นใส่จังเตอร์เวียนเวียบจังเปลี่ยนดังโน่โดยเช่นไงบางโยมอยู่พุทธศาสนาโยมทายโยมจิตธรรมบุพเพได้เรียนโซลิกองได้ก่อนปราบปีสันนักโกดอสำนักกูดอมนักบานตะบานตะครูมวยกะมุเตสนาโนะอันนั้นหายตระหายคือกวาดหายได้นะพวกกวาดแม่เนี่ยจะทลายบ่อองสิเนี่ยบอดเชิงสเปรย์ทั้งตัวนั่งครูนตัวนั่งตะครูนอเมครูนประชังเปรย์หน่อยอะไรจะนายโยมโยมไปจานาใช่เปี้ยได้จีชั่วโมงเราบอกปุ๊บปุ๊บนะอาตมาลืมตัวอย่างอู้ต่อโดยเปี้ยท้าสัมมาสัมปุทโธพระสัมมาสัมพุทธโยตมุ่ยเจ้านั่นอยู่พิธาสัมมาสัมพุทธนี้วิจิตรได้การล้างได้สะสมถึงดังสับเพียบปิดชั่วโมงประเภทนี้เกี่ยวชั่วโมงท้าอันวัฏฐานเนียมเมียนใดท้าจิตชั่วโมงได้เปิดการล้างสะสมถึงดังคลำซาเปิดนะรัวพิธาสัมมาสัมพุทธนั่งเวียนเมียนใดท้าเนี่ยได้ตระดังได้ประเพยได้ปรองไงครูกาตระดังระบานจูดในเปท้าปดแทะหยงเปท้าปดแทะนั่งเหมือนเจ้าดอกกาตระดังดอกเปท้าสามมาวิจัยจันทร์ยี่ปีหยงสามมาสามปดเนี่ยเปท้าสามมานั่งบรรทัดประเพยตรำตรอลอดช็อกกาตระดังคือตระดังหนึ่งตำนาทอมาเจียนมุ้ยได้แล้วตรำตรออดเหม็นดูได้ยังเกิดยังเรียวยังผมมายังตรงหรือตัวสนะกระเตะเหม็นเขาคลักตะตะเฮคือบอกจริงเนี่ยพอเราจะแบบทำเชียร์นักบานยากรอไอเปียธาสังนั่งเมียนในธาปร้องตราดังได้บอกไอเนี่ยคล้ายกับจองโปลตัวเปรียกับบานเลือกลายจีจำแนวทานจังเปรียนั่งเรื่องตัดตึงมันเรียนโซบิครัวจานาเถกิติโยปิทัวน้องนมาสกานั่งมีน้องทัวนมาสกาเนี่ยคล้ายกับปลายทำไมยมได้โซทัวนมาสกาที่เอเตปิสาวนั่งเมียนเปียมวยกับปลายทำไมเจเนตระดังได้ประเพยได้ประองไอประองอัดเป็นครัวจานาประดาประองเหล่าอย่างนี้ตามพิธีปลายนั่งชิโก้ไงเนี่ยสดับเคลียมเนี่ยได้มันจีรัตลางบอกว่าสดับตะกรงในทั้งประเดี๋ยนักเรียนนานใหญ่บานพี่
đại số nòm kê ở miền cù ấy nè rồi cái tăng lực tôi thấy cho môn trạng đăng nó cái từ riêng bị kê đại ta ấy cả nơi có hoa nó cái sắp xa xa lập phạm bị rùa cha đại ta ấy cho chuyện môn môn nó riêng sau đại ta ấy dân dự đảm nếu mà ta bất hợp bị tha miền cù ở cha na bà đá bị may dân prai thế bồng nong này nè prai thì trong dây thạ đầm ná trạng đăng cư bà ông ta đang đợi luôn ấy còn tay mình men thay chấm đây chấm đi sao là bạn bị chia rư cả tệ nia nia rư có lô cây giờ thò tầng lái nó có ông mình loại điện rồi kia thì bảo thọ đấy đôi chia rương ra môn đăng tra đăng chăng ạ cho lọc về vào môi nam môn tra đăng nó có tức sắc xa xa bông vị chia bị kia đại tá còn ông tôi sẽ cục cụ cụ tất cả tạm bỏ là đã tạm bỏ nó mình chẳng ta bỏ thằng pì nè nó còn thoát châu tới sắc xa pì nè thằng nông ta tới xuôi non tới xa là bom rob an nè ta vô quật tới kêu ta và là nó chỉ chấm đây chấm đi anh chia bờ chạy cả tê chỉ chiên lục cây tê đại bà ông đang tham viên mình chỉ phải rồi chúng ta cả cả chỉ sẽ được chứ đấy có thể lẽ chào vì thằng nông tới sắc xa mình thành tiền ta vẫn đang dừng rob thay chỉ kêu bàn thế các bạn ta kêu được nông xa là bạn bị chia lục cây nè nó ở kêu nhưng lời lỗ miền là cái ở kêu dân cả mà phía miền nam bộ này chỉ guru bạn đang miền nam miền tây mình nuôi lớn lớn đã guru ở miền tây và bộ đoàn dân miền guru đã có nuôi này đó để về để cái sâu nó nữa cứ cái sập đài giao tha ta đã đăng nữa cả phần trời mình đập tiền đập bông kê nó cứ bắt đầu thôi đấy luôn anh mình miền nè chuẩn tỷ pì nó mới chuẩn all prap tỷ toán nhộng vô lấy cái này à ta đang tăng ban thì kế hai bà ông được tha mua nó về cao lao từ tam phàm xa nó cái hai tha sam ma sam put nó bị tha sam put đó put theo đầm nai cả ra đầm bị tha sang nó sam đau cho bọn ai sam put bộ của chỗ này từ sam ma sam put cứ cái nét ra đầm nai bọn quay đời bọn nhóm đòn tân cha sầm nô mua rồi bọn của put từng lái miền trung đó anh ông miền trung mua trái hơi rồi mua từng ốc sắt từ cả láng từ tam phàm xa đại về miền miền này tha mong vì bọn miền côn sập bạn chẳng miền côn thò chẳng miền cầm là bận chẳng bán thì kế hai chẳng tới đại vừa khom vì mua hoa dương từng lái này nhóm mua dương từng lái cái haru hệ niệm mà cả lại tập bán này ủ tổ côn nhóm nữa cả mà bận toàn miền chúng mua nhưng đại chúng mua co à kho à cơ chẳng miền này thắm hết đã nông mình đang trần thiệt bật tiếp chúng ca côn chư trần với đại chúng mua à chi vậy đó nữa côn là ngôn với đại chúng mua đất đây chẳng tới miền trần làm sao vẫn là nhóm còn là đã mua chỉ sợ bỏ ra bằng thông láng tiền sọt ấy chẳng thành thứ nhận vì ở trời nắng làm sao bật tê miền trời khác học là tại rồi phần niệm bỏ bộ bút tặng lái nó cứ trời làm sao bật toàn thân ấy số thanh là nè đã ỏi bóng cứ cô nó sập bát nó vừa miền vì vừa ỏi nè đợt tây nó cái hai bóng từ tam cô nó sập bát nè đó nè chứ được bị tha xa sạt đà chẳng vì sao mà lấy cái hai tháng sạt thụ vì sao hôm nay rưu sang sạc đất, hôm nay sang sạc đất dưới nước hạ thả xa sạc đà và vì sao lấy hạ sạc thậu miền này thả nẹ chữ cụ đọc bó tê và đá mìa prum rưu thả mạng nụ tương lai, ả mạng nụ tương lai sạc thả tê và mạng nụ xa nặng, nhưng đại lưu bị đăng đấy, nẹ rột thoát trông chữ cụ nấy tê và đá mìa prum tương lai rưu chữ cụ nấy sạc sạc thẳng bán chỉ mô thả sạc thả rưu hạ bà lấy hôm nay bị hôm nay cũng chạy bị sang sạc đất bà lên thang sạc đà còn đấy sạc đà nó cứ dùng đào dọc để trả đừng đòi bọn ai hay để chỉ cừu lực kia bằng o cừu nó không phơi môi bàn tay của thợ bị côn sạc cái nó không phơi môi đài còn đấy nó không lục cái bọn thợ bị côn sạc cái đài tại nó không phơi lục cái trả cứ bọn chỉ cừu kì dân đàn à đã chung sạc đà bên đây thằng đàn đang trả đừng nó một kì mà thọ chỉ còn sợ bọn nó chứ để ta sát đá nó cái hai từ lừa tập bè thế này nhung xong bây giờ sao đấy bọn một con liên cùng hai sát đá đây xong thằng lục chỉ ấy lục chỉ bè thon đây ta hay lục chỉ bè thon bật tiết men khai khai để dương từ mai dương cực dương chuột khói nữa men đây dùng một cột sọc dương bình đặc bình đầy chẳng còn cá bật chẳng thì để sao đấy bọn một con liên để ấy nữa lục chỉ bè thon còn tay lục một ban niêm tha chỉ sát đá tê tụi bay lục thọ chỉ kêu ghê cả đau nhung lục biên côn sơn pram rồi để các bà sari bỏ nó côn sơn lục pram rồi ở pram rồi nó sợ nó phải đặt hoàn thiện côn sơn lục bây giờ non với côn biên côn sơn lục chưa đào ấn bây giờ mua cái liền bây giờ mà cả sập bại miền pram rồi miền châu quan thì nó
sát tập đại ron hộ bà sợ bà sợ cả chia sẻ cái tia sao ta na kia nó chỉ còn sơ lộ cùng vậy tại lộ miền chúa sa sa đà đấy thọ tề cuộc sa sa đà năng hai từ lớn nè tra đăng nom mục kê nhưng nè đại nhà khôn chia sa sa đà to là năng chịu một bộ và hai bộ bộ để dòng tới nè bộ bộ đôi khi mà hai sa sa đà dùng toàn thân năng ấy giáo vị sa đà nó ban cho bồ tát bồ đề này cho tu prà xê nó cứ này lụi prà hay lụi prà cho con thọ cho chia prà cho dân tăng sa cho hai tăng anh thưa anh thì tu phong là miền nam kỳ tự rồng tụ rồng cam cho mùi đi tụ đi miền cam chỉ bọc luôn na uột prà na uột trà đằng ở đây nó sa chân chật tự nhôm xong bộ sai bên năng tự cho mọi khả phê với liền nhôm đòn tòn đòi sờ độc thả rồi chúng mua bọc bột sẽ tất cả láng từ tam côn sẩm bát bọc ong côn sẩm bát mộc muốn côn thọ mộc muốn lẽ cả năng mộc muốn kê ai anh cục kia năng hai tam khảo hai ở chóp ở quấy đại vừa miền bị non màu không ạ toàn đấy nhóm đại vừa khom pi chúng mua bò dương dương và cá chúng mua đại miền khlam xa sẽ nhớ từ bụng bẹ từ lớn sạt bọc côn đại không pi cá bất tịt hò đại tham lưu thọ thà côn bò nhôm năng trừ trả ơn phế đã mua à chi ấy chơi máu bên này với trời đi à, trời cầu nâng cát máu được thả niệm bận tranh láng cứ nói mà kia cái đại thai đã mua dây tàu đã mua thả hơn sại trong máu nữa mẹ đây mình phải co rương cái chơi máu cái gì để tạm bớt được phải co thả đường cái mình trời gọi tụi bay thả trời khai có đau co về mình sọt tiền tại mua một con tăng lái cứ chẳng ở bên mua nào mua và cát bán lên sau thì chấm bùa bịa tha sam nạ cô đom môi cô đom môi cùng prai so dương như Phật sa thân đức anh đang chỉ bịa mà lời hai cái thế toàn đấy là hai ông sam nạ cô đó nó khác cụ chơi cụ priem na đại khăn của Phật trọng chan cha rồi bút tu sai của ông nó cái prai bị nâng kim đại hai của ông Phật sa đại đi kim đại hai của ông Phật phẹt của bia Phật sam Phật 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 ấy chẳng thế cứ trên mốc sam nạ cô đom cô đom cô đom chẳng toàn đấy hay sao bây giờ Phật gia ra nước đáy bọt trường thoại anh cùng của bầu bầu nhé cô đom rồi cô đom này nó mau bị mình vô chẳng còn prà nữa là cái prà nó sợ bụi chơi đây mà phải chạy cho đôi nó cả lại thì nhiều màn sẽ đạp